Yayi, good morning madzuka bwanji konse kumene muli. Yayi, pakadali pano zinthu zili ndithu katikati ku dziko lija la Iran komanso Israel. Komano choyambirira tiyambire kaye pa zimene ndithu spokesperson wa dziko lija la Israel kapena kuti IDF, Israel Defense Force, wachenjeza ku mtundu wawo. Wauza anthu onse aku Israel kunena kuti asamapange post malo amene apangidwa attack komanso kwina kulikonse zokhuzana ndi mmene zikuyendera nkhondo ma locations, chifukwa chino kuti adani awo ali ready, ali very attentive, akuona ndi akunena kuti sizabwino ndipo asamayerekeze kupanga post zimene zizi, chifukwa akatero ndi kuti akuyika chiopsezo. Nde iyo ndi nkhani imene ikuchitika ku Israel, ngakhale kuti aletsabe choncho komabe still ndithu ma information akumaperekedwa even ngakhale kuti ma officials amapereka pang'ono moyepula koma anthu ena so privately akumapereka ma information. Anyway, Iran yapha ndithu commander wa Naum Squad, commander ameneyu wa ku Shimshon Battalion. Ndapanga screenshot pa page ya Israel Defense Force, mutakuona kuti it's verified. Kajonge kameneko kajongo kali apo kameneko ndithu kamasonyeza kwanena kuti page ndi ya legit, ndi amene ndithu waphedwa ya commander ameneyo. Anyway, tipite ku dziko la Iraq ndinalemba kalata ku UN kunena kuti awawa a Israel asamagwise ntchito airspace yawo. Tikamati airspace yawo kusonyeza kuti mwamba mwawo, right? Mwamba mwawo kulowa ngasi Iraq ndi Iran ndi malire, ndi asamaime mu Iraq, asamagwise ntchito mwamba mwawo, mabomba samaduse mwawomo kupita mu dziko la Iran. Ndi pakadali pano a Trump poyankha anena kuti aizisiyeni zimenezo simungazikwanise, ndi panopa akugwisa ntchito mwamba mwa Iraq, pamene ku Jordan akuletsa kugwisa ntchito ngati Iran sigwisa ntchito airspace ya Jordan. Mabomba akamadutsa ma jet fighters akamadutsa mu Jordan akamapezeka kuti akumashutidwa ndi a Jordan, sakumafika kwinako. Komano Jordan ikuloleza Israel kuti igwiritse ntchito ya space yawo kuti pange ataki Iran, zimene ziti zosiyana. Anyway, pali ripoti pano lolena kuti Israel inapempha America kwa masiku atatu akuti awathandize. Leloso actually madzulo anapempha kwa number 2 kwa number 3 kuna kuti abwere awathandize nkhondo, kumano USA ikuti yakana. Anyway, it's just a propaganda and the politics. Chifukwa kuti iwo sukuti sali involved, America is involved for ikumapereka ma information kuseri kwa makatani. Kuseri kwa makatani kuti antusakuona amapereka information akumathanizira ma strategies ena mutere. Intelligence. Ndebe akukhala kuti iwo ali kumbali koma chonsecho ndithu ali mkatikatimo ndithu akupanga nawo nkhondo imeneyi. Ndi komano ku publicly akufuna auze anthu kuti ife tikupanga nawo, unaona zimene amapanga ma Americans. Ndi iwo akuona kuti ife tafetakana kuti iwo chimene akana apa chino kuti abwere ngati kulimbana ndi Iran. You understand, moonekera koma kulimbana nayo behind the scene. Ndi actually imene ndi nkhani yokhuzana ndi news ya America manso Israel. Anyway, tiyeni tipite sopano ku Russia. Putin ndi Trump atayimbira na foni yawo nakantha itali kumeneko ndithu auzana kunena kuti iyayi akuluakulu chimene ngapange apa nkhondo iyi ithe. Ndiyebe tiona kuti zikhale bwanji nangasi ena like panopa palibe samene akumvera anzake, panopa palibe superpower, panopa
Okay, ndo pass an example ino kumudzi kucha kapena kwene kuli kose kamuli babawo ndiye pali amfumu pamene pacha ndi ndewu ikangoyamba kuti mwina yake anthu awiri akangana iti kaya kumenyana kaya atani chimene fumu imapanga chani fumu imachokapo kupita kwawo. You understand? Fumu imachoka kupita kwawo. Why fumu imachoka kupita kwawo? Chifukwa fumu ija sifuna kuti ikhale involved ikhudzidwe pa zinthu zikuchitika zija, right? USA imapanga claim kuti iyo ndi superpower, right? Iyoyo ikupangidwa involved mu nkhondoyi ngakhale kuti akukana komano actually tikudziwa kale Joseph fazi zida chani zonse intelligence USA and inakawa khilaso chipanda kwawa khilaso inakatha dzulo lijamene should be dzana okay ndino chimene amachokera mfumu pakakhauri anthu akukangana chimakhalira kuti safuna kuti milandu ije kafika pa bwalo pawo mmodzi azinena kuti mesa irafumu mesa mnali pompa. You understand? Zimavuta irafumu mesa uyu ndi uyu mesa uyu ndi amene andiyamba mesa eti mesa mnali pompa eti mesa mmaona. You understand? Ndiye mfumu uja zimamvuta kuti arani kuti agimule futi iye uja ali involved mu mkangano uja. Ndiye mfumu that's why imachoka apo kupita kwawo nkhala nenga kumadikira kuti mukathana ndi milandu yanuyo kenako mubwere kenako zakuweruzeni. Izo ndi zimene zimachitika komano ababa actually America sikuonetsa ngati superpower ya Israel na also ali involved mu chipwirikiti chimene chikuchitika kumene koko. Ndiye anyway komanso ndimafuna kuti enanso mwina mutha kukayikira ndimafuna kuti museche dzina lonena kuti Alufi David Salami. Alufi David Salami amene ndi komanda ndithu navy waku Israel amenenso waphedwanso mu airstrike ya Iran ya actually ndana kuti mugugule chifanira kuti zikuona zoti maripota achuluka kwambiri. Reporters otsutsa uvomera utani aliyese achuluka kwambiri. Then sometimes tikamayankhula inamati yeah sizingateke if it, something like that. Then mafari ni mugugule dzinalo ndeno pakugupa akuza noka kuti munthu amene ndithu ndi komanda waphedwa ku dziko lija la Israel. Nde anyway izo ndi zimene ndithu zikuchitika kumene koko ku dziko la Israel koma nkhaninso ina yomalizira imene anthu akufusa kwambiri ni nkhani yokhuzana ndi uku ndi ku Iran, right? Komanda uja top general uja komanda uja wa Iran uja nyumba yake mina amakhala mwake ndi minimum just ka apartment, right? Awo ndi manyumba osiyana yeso amakhaso mbali imodzi apartment. Okay, Israel inakwanitsa kutumiza bomba ndiku specifically mutokona rumuyo specifically ndikulowa amene mujamo ndikupha general. Wow, pali luso rubamene, right? The same thing zinachitikaso kwa mtsogoleri wa Hamas ngati mukumbukira bwinobwino tinkati Ismail Haniyeh amene ndithu anali mtsogoleri wa Hamas anapita ku Iran kukakondwerera chikondwerero cha president olowa nyuwani kumene kundithu mkulu ameneyo ndi kumene ali mu hotelo, right? News imene tinayikamba pano ali mu hotelo adamupha adatumiza bomba and on the side imene anagonayo mbali imene anali yeyo ndi kumene ndithu Israel inatumiza bomba munthu ameneyo ndi kumupha kumene koko kuiraniko, right? And sute anachosa building yonse sana phwasule building yonse anangopanga side imene yoyo. The same thing ndi ma top leaders ma generals ambiri amene aphedwa ma scientist a nuclear ku Iran ose aja assassination yake inalionana kuti ndithu amango tsata munthu uyo ndi kumupha, right? Ndi
anthu pamene akudabwa kwambiri pamene pakudabwitsa kwambiri ndikuona kuti okay imene ndili ndi picture ya mena Pedro Ismail Haniyeh ku Iran anagona side imene iyi ndithu kumene kukuoneka black kumeneko ndikumene tu anapanya bomba ndikumupha muona building ndi abwino bwino umeneko right chabe ndefaso fuso lomakhala nokuti panopa Israel ngati imakwanitsa kupanga zonsezi kufuna kungochotsa ma top leaders iwo aja zimavuta pati ngati ku Gaza ku Palestine kuja kungopha kwa anthu amene akufunawo Hamasi chani kumano why amasesa like kusesa wina aliyese like kupha wina aliyese like kugumula kwina kulikose right why usangotenga anthu amene akufunawo mmene iwo amapangira then pamene anthu azindikira kuti Israel sikuti ndi nkhani yokhuza ndi Hamas kapena chani komano nkhani yake ndi yokhuzana ndi kufuna kutenga malo ake dera kuitenga basi likhale lawo amene aliyese amene kumeneko aphedwe that's it nde actually ku madera ku Iran ku barracks kumeneko ndithu ku Bandar Abbas kumeneko ndithu barracks imene mukuiona pai nayonso ndithu ayibomba kumbali ina not actually yonse komano atumizako mabomba kumenekoko pano pakusiyana kwake ndikuona kuti anthuwa ayamba kugwisa ntchito mabombano a hypersonic I don't know ngati sizifika ku nuclear hypersonic ndi mabomba okhawo nawonso ndi opsa othamanganso oti oloma air defenses aja soti angawakheso yayi and mwina ma videos ena amene mukuaona pali bomba lina lake limene linahita ku Israel mpaka na magesi anazima linene la fast kwambiri linangohita limene magesi nkuzima konse kucha limeja ndi type ya hypersonic ndi actually I don't know ngati sizifika ku nuclear ndi kumano uyu Pakistan yanena kuti ngati Israel itagwisa ntchito nuclear pofuna kuthana ndi Iran ndi kuti nayonso ipereka nuclear ku dziko la Iran kuti ligwisenso ntchito pama aujeni amene wawa ama Israel ndi actually it's getting hate ndithu kuna kulusi zili bwino kunjako kumabe ma updates ena tikupatsirani bene ngakhale kuti tili busy kwambiri.